Rosario de Liberación por los hijos. Cree en el Señor Jesús, y tú y tu familia serán salvos. El Rosario de Liberación no suple la maravillosa devoción del Santo Rosario Mariano, pero ha habido muchos testimonios de su eficacia y de la conversión de las personas por los que se rezan. Aunque tal vez te parezca repetitivo, verdaderamente cada petición refleja una súplica ante la presencia de Dios, por lo cual los invitamos a rezarlo con fe y devoción. Para iniciar el rosario, proclamemos devotamente el Salmo 91. El que vive bajo la sombra protectora del Altísimo y Todopoderoso, dice al Señor: Tú eres mi refugio, mi castillo, mi Dios en quien confío. Solo Él puede librarte de trampas ocultas y plagas mortales, pues te cubrirá con sus alas y bajo ellas estarás seguro. Su fidelidad te protegerá como un escudo. No tengas miedo a los peligros nocturnos, ni a las flechas lanzadas de día, ni a las plagas que lleguen con la oscuridad, ni a las que destruyan a pleno sol. Pues 1000 caerán muertos a tu izquierda y 10.000 a tu derecha, pero a ti nada te pasará. Solamente lo habrás de presenciar. Verás a los malvados recibir su merecido. Ya que has hecho del Señor tu refugio, del Altísimo tu lugar de protección, no te sobrevendrá ningún mal, ni la enfermedad llegará a tu casa, pues Él mandará que sus ángeles te cuiden por donde quiera que vayas. Te levantarán con sus manos para que no tropieces con piedra alguna. Podrás andar entre leones, entre monstruos y serpientes. Yo lo pondré a salvo, fuera del alcance de todos, porque Él me ama y me conoce. Cuando me llame le contestaré. Yo mismo estaré con Él. Lo libraré de la angustia y lo colmaré de honores. Lo haré disfrutar de una larga vida. Lo haré gozar de mi salvación. Por la señal de la Santa Cruz de nuestros enemigos, líbranos, Señor Dios nuestro, en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. Oración inicial. Libera, Jesús, a tu pueblo. Libéranos a nosotros, a nuestras familias. Libera, Jesús, a nuestros hijos. Libéralos de la soberbia, de la envidia, del odio, de la ira, de la pereza física y espiritual, de la gula, de los vicios y adicciones, de la lujuria, de la avaricia, de la apatía religiosa, del desequilibrio emocional. Libéralos, Jesús, de toda influencia maligna, de todo pecado, de toda esclavitud y de todo lo que los aparte de ti. Rompe sus cadenas a través de esta oración. Amén. Creo en un solo Dios, Padre Todopoderoso, Creador del cielo y de la tierra, de todo lo visible y lo invisible. Creo en un solo Señor Jesucristo, Hijo único de Dios, nacido del Padre antes de todos los siglos, Dios de Dios, luz de luz, Dios verdadero de Dios verdadero, engendrado, no creado, de la misma naturaleza del Padre, por quien todo fue hecho, que por nosotros los hombres y por nuestra salvación bajó del cielo, y por obra del Espíritu Santo se encarnó de María, la Virgen, y se hizo hombre, y por nuestra causa fue crucificado en tiempos de Poncio Pilato.
padeció y fue sepultado. Y resucitó al tercer día, según las Escrituras, y subió al cielo, y está sentado a la derecha del Padre, y de nuevo vendrá con gloria para juzgar a vivos y muertos, y su reino no tendrá fin. Creo en el Espíritu Santo, Señor y dador de vida, que procede del Padre y del Hijo, que con el Padre y el Hijo recibe una misma adoración y gloria, y que habló por los profetas. Creo en la Iglesia, que es una santa, católica y apostólica. Confieso que hay un solo bautismo para el perdón de los pecados. Espero la resurrección de los muertos y la vida del mundo futuro. Amén. Primer misterio. Si Jesús libera a mis hijos, quedan verdaderamente liberados. Si Jesús libera a mis hijos, quedan verdaderamente liberados. Jesús, ten piedad y misericordia de mis hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de mis hijos. Jesús, sana a mis hijos. Jesús, sana a mis hijos. Jesús, salva a mis hijos. Jesús, salva a mis hijos. Jesús, libera a mis hijos. Jesús, libera a mis hijos. Jesús, protege a mis hijos. Jesús, protege a mis hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de nosotros y de nuestros hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de nosotros y de nuestros hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de mis hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de mis hijos. Jesús, sana a mis hijos. Jesús, sana a mis hijos. Jesús, salva a mis hijos. Jesús, salva a mis hijos. Jesús, libera a mis hijos. Jesús, libera a mis hijos. Jesús, protege a mis hijos. Jesús, protege a mis hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de nosotros y de nuestros hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de nosotros y de nuestros hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de mis hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de mis hijos. Jesús, sana a mis hijos. Jesús, sana a mis hijos. Jesús, salva a mis hijos. Jesús, salva a mis hijos. Jesús, libera a mis hijos. Jesús, libera a mis hijos. Jesús, protege a mis hijos. Jesús, protege a mis hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de nosotros y de nuestros hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de nosotros y de nuestros hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de mis hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de mis hijos. Jesús, sana a mis hijos. Jesús, sana a mis hijos. Jesús, salva a mis hijos. Jesús, salva a mis hijos. Jesús, libera a mis hijos. Jesús, libera a mis hijos. Jesús, protege a mis hijos. Jesús, protege a mis hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de nosotros y de nuestros hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de nosotros y de nuestros hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de mis hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de mis hijos. Jesús, sana a mis hijos. Jesús, sana a mis hijos. Jesús, salva a mis hijos. Jesús, salva a mis hijos. Jesús, libera a mis hijos. Jesús, libera a mis hijos. Jesús, protege a mis hijos. Jesús, protege a mis hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de nosotros y de nuestros hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de nosotros y de nuestros hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de mis hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de mis hijos. Jesús, sana a mis hijos. Jesús, sana a mis hijos. Jesús, salva a mis hijos. Jesús, salva a mis hijos. Jesús, libera a mis hijos. Jesús, libera a mis hijos. Jesús, protege a mis hijos. Jesús, protege a mis hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de nosotros y de nuestros hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de nosotros y de nuestros hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de mis hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de mis hijos. Jesús, sana a mis hijos. Jesús, sana a mis hijos. Jesús, salva a mis hijos. Jesús, salva a mis hijos. Jesús, libera a mis hijos. Jesús, libera a mis hijos. Jesús, protege a mis hijos. Jesús, protege a mis hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de nosotros y de nuestros hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de nosotros y de nuestros hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de mis hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de mis hijos. Jesús, sana a mis hijos. Jesús, sana a mis hijos. Jesús, salva a mis hijos. Jesús, salva a mis hijos. Jesús, libera a mis hijos. Jesús, libera a mis hijos.
Jesús, protege a mis hijos. Jesús, protege a mis hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de nosotros y de nuestros hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de nosotros y de nuestros hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de mis hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de mis hijos. Jesús, sana a mis hijos. Jesús, sana a mis hijos. Jesús, salva a mis hijos. Jesús, salva a mis hijos. Jesús, libera a mis hijos. Jesús, libera a mis hijos. Jesús, protege a mis hijos. Jesús, protege a mis hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de nosotros y de nuestros hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de nosotros y de nuestros hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de mis hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de mis hijos. Jesús, sana a mis hijos. Jesús, sana a mis hijos. Jesús, salva a mis hijos. Jesús, salva a mis hijos. Jesús, libera a mis hijos. Jesús, libera a mis hijos. Jesús, protege a mis hijos. Jesús, protege a mis hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de nosotros y de nuestros hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de nosotros y de nuestros hijos. Gloria al Padre, al Hijo y al Espíritu Santo, como era en un principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Padre, por el santo nombre de Jesús, te pedimos que nos liberes a nosotros y a nuestros hijos de toda opresión del mal. Por el santo nombre de tu Hijo Jesucristo, sana nuestras enfermedades físicas y espirituales. Por el santo nombre de tu Hijo Jesucristo, libera nuestras familias, libera nuestros hogares de toda discordia. Por el santo nombre de tu Hijo Jesucristo, libéranos de nuestros enemigos. Libéranos, Jesús, de la corrupción, de la soberbia, del egoísmo, de la impureza y de los vicios y adicciones. Por el santo nombre de tu Hijo Jesucristo, libéranos de la desgracia, de la pobreza, de los fracasos, de los accidentes y de todo mal. Al nombre de Jesús toda rodilla se doble, en la tierra, en el cielo y los abismos, y toda lengua proclame que Jesús es el Señor. Segundo misterio. Si Jesús libera a mis hijos, quedan verdaderamente liberados. Si Jesús libera a mis hijos, quedan verdaderamente liberados. Jesús, ten piedad y misericordia de mis hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de mis hijos. Jesús, sana a mis hijos. Jesús, sana a mis hijos. Jesús, salva a mis hijos. Jesús, salva a mis hijos. Jesús, libera a mis hijos. Jesús, libera a mis hijos. Jesús, protege a mis hijos. Jesús, protege a mis hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de nosotros y de nuestros hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de nosotros y de nuestros hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de mis hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de mis hijos. Jesús, sana a mis hijos. Jesús, sana a mis hijos. Jesús, salva a mis hijos. Jesús, salva a mis hijos. Jesús, libera a mis hijos. Jesús, libera a mis hijos. Jesús, protege a mis hijos. Jesús, protege a mis hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de nosotros y de nuestros hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de nosotros y de nuestros hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de mis hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de mis hijos. Jesús, sana a mis hijos. Jesús, sana a mis hijos. Jesús, salva a mis hijos. Jesús, salva a mis hijos. Jesús, libera a mis hijos. Jesús, libera a mis hijos. Jesús, protege a mis hijos. Jesús, protege a mis hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de nosotros y de nuestros hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de nosotros y de nuestros hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de mis hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de mis hijos. Jesús, sana a mis hijos. Jesús, sana a mis hijos. Jesús, salva a mis hijos. Jesús, salva a mis hijos. Jesús, libera a mis hijos. Jesús, libera a mis hijos. Jesús, protege a mis hijos. Jesús, protege a mis hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de nosotros y de nuestros hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de nosotros y de nuestros hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de mis hijos.
Jesús, ten piedad y misericordia de mis hijos. Jesús, sana a mis hijos. Jesús, sana a mis hijos. Jesús, salva a mis hijos. Jesús, salva a mis hijos. Jesús, libera a mis hijos. Jesús, libera a mis hijos. Jesús, protege a mis hijos. Jesús, protege a mis hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de nosotros y de nuestros hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de nosotros y de nuestros hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de mis hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de mis hijos. Jesús, sana a mis hijos. Jesús, sana a mis hijos. Jesús, salva a mis hijos. Jesús, salva a mis hijos. Jesús, libera a mis hijos. Jesús, libera a mis hijos. Jesús, protege a mis hijos. Jesús, protege a mis hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de nosotros y de nuestros hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de nosotros y de nuestros hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de mis hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de mis hijos. Jesús, sana a mis hijos. Jesús, sana a mis hijos. Jesús, salva a mis hijos. Jesús, salva a mis hijos. Jesús, libera a mis hijos. Jesús, libera a mis hijos. Jesús, protege a mis hijos. Jesús, protege a mis hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de nosotros y de nuestros hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de nosotros y de nuestros hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de mis hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de mis hijos. Jesús, sana a mis hijos. Jesús, sana a mis hijos. Jesús, salva a mis hijos. Jesús, salva a mis hijos. Jesús, libera a mis hijos. Jesús, libera a mis hijos. Jesús, protege a mis hijos. Jesús, protege a mis hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de nosotros y de nuestros hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de nosotros y de nuestros hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de mis hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de mis hijos. Jesús, sana a mis hijos. Jesús, sana a mis hijos. Jesús, salva a mis hijos. Jesús, salva a mis hijos. Jesús, libera a mis hijos. Jesús, libera a mis hijos. Jesús, protege a mis hijos. Jesús, protege a mis hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de nosotros y de nuestros hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de nosotros y de nuestros hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de mis hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de mis hijos. Jesús, sana a mis hijos. Jesús, sana a mis hijos. Jesús, salva a mis hijos. Jesús, salva a mis hijos. Jesús, libera a mis hijos. Jesús, libera a mis hijos. Jesús, protege a mis hijos. Jesús, protege a mis hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de nosotros y de nuestros hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de nosotros y de nuestros hijos. Gloria al Padre, al Hijo y al Espíritu Santo, como era en un principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Padre Santo, Padre bueno, Padre misericordioso, por el amor que le tienes a tu Hijo Jesucristo y por su dulce nombre, hoy te pedimos que tengas compasión de nosotros y de nuestros hijos. Libera a los oprimidos. Padre bueno, muchos están oprimidos por los vicios, por el resentimiento, por el recuerdo de una amarga infancia, por el abandono de un padre o de una madre. Padre bueno, por el dulce nombre de tu Hijo Jesucristo, libéranos a nosotros y a nuestros hijos de la corrupción y del pecado. Por el santo nombre de tu Hijo Jesucristo, libéranos de todo pecado en la brujería, en los horóscopos, en la ouija, en el satanismo, en el ocultismo y en todo culto contrario a la religión. Al nombre de Jesús toda rodilla se doble, en la tierra, en el cielo y los abismos, y toda lengua proclame que Jesús es el Señor. Tercer misterio. Si Jesús libera a mis hijos, quedan verdaderamente liberados. Si Jesús libera a mis hijos, quedan verdaderamente liberados. Jesús, ten piedad y misericordia de mis hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de mis hijos. Jesús, sana a mis hijos. Jesús, sana a mis hijos. Jesús, salva a mis hijos. Jesús, salva a mis hijos.
Jesús, libera a mis hijos. Jesús, libera a mis hijos. Jesús, protege a mis hijos. Jesús, protege a mis hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de nosotros y de nuestros hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de nosotros y de nuestros hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de mis hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de mis hijos. Jesús, sana a mis hijos. Jesús, sana a mis hijos. Jesús, salva a mis hijos. Jesús, salva a mis hijos. Jesús, libera a mis hijos. Jesús, libera a mis hijos. Jesús, protege a mis hijos. Jesús, protege a mis hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de nosotros y de nuestros hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de nosotros y de nuestros hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de mis hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de mis hijos. Jesús, sana a mis hijos. Jesús, sana a mis hijos. Jesús, salva a mis hijos. Jesús, salva a mis hijos. Jesús, libera a mis hijos. Jesús, libera a mis hijos. Jesús, protege a mis hijos. Jesús, protege a mis hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de nosotros y de nuestros hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de nosotros y de nuestros hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de mis hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de mis hijos. Jesús, sana a mis hijos. Jesús, sana a mis hijos. Jesús, salva a mis hijos. Jesús, salva a mis hijos. Jesús, libera a mis hijos. Jesús, libera a mis hijos. Jesús, protege a mis hijos. Jesús, protege a mis hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de nosotros y de nuestros hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de nosotros y de nuestros hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de mis hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de mis hijos. Jesús, sana a mis hijos. Jesús, sana a mis hijos. Jesús, salva a mis hijos. Jesús, salva a mis hijos. Jesús, libera a mis hijos. Jesús, libera a mis hijos. Jesús, protege a mis hijos. Jesús, protege a mis hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de nosotros y de nuestros hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de nosotros y de nuestros hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de mis hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de mis hijos. Jesús, sana a mis hijos. Jesús, sana a mis hijos. Jesús, salva a mis hijos. Jesús, salva a mis hijos. Jesús, libera a mis hijos. Jesús, libera a mis hijos. Jesús, protege a mis hijos. Jesús, protege a mis hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de nosotros y de nuestros hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de nosotros y de nuestros hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de mis hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de mis hijos. Jesús, sana a mis hijos. Jesús, sana a mis hijos. Jesús, salva a mis hijos. Jesús, salva a mis hijos. Jesús, libera a mis hijos. Jesús, libera a mis hijos. Jesús, protege a mis hijos. Jesús, protege a mis hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de nosotros y de nuestros hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de nosotros y de nuestros hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de mis hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de mis hijos. Jesús, sana a mis hijos. Jesús, sana a mis hijos. Jesús, salva a mis hijos. Jesús, salva a mis hijos. Jesús, libera a mis hijos. Jesús, libera a mis hijos. Jesús, protege a mis hijos. Jesús, protege a mis hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de nosotros y de nuestros hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de nosotros y de nuestros hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de mis hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de mis hijos. Jesús, sana a mis hijos. Jesús, sana a mis hijos. Jesús, salva a mis hijos. Jesús, salva a mis hijos. Jesús, libera a mis hijos. Jesús, libera a mis hijos. Jesús, protege a mis hijos. Jesús, protege a mis hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de nosotros y de nuestros hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de nosotros y de nuestros hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de mis hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de mis hijos. Jesús, sana a mis hijos. Jesús, sana a mis hijos. Jesús, salva a mis hijos. Jesús, salva a mis hijos. Jesús, libera a mis hijos. Jesús, libera a mis hijos. Jesús, protege a mis hijos. Jesús, protege a mis hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de nosotros y de nuestros hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de nosotros y de nuestros hijos. Gloria al Padre, al Hijo y al Espíritu Santo,
como era en un principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Al nombre de Jesús huye el espíritu de la lujuria en nosotros y en nuestros hijos. Al nombre de Jesús huye el espíritu de la codicia en nosotros, en nuestras familias y en nuestros hijos. Al nombre de Jesús huye el espíritu del resentimiento y del odio en nosotros y en nuestros hijos. Al nombre de Jesús huye el espíritu de pereza espiritual en nosotros y en nuestros hijos, y todo espíritu que provoque un pecado capital. Pertenecemos a la genealogía del Mesías. Somos bautizados, somos parte de la familia divina. El nombre de Jesús unifica a las familias, santifica a los padres y santifica a los hijos, y por medio del bautismo nos reviste del Espíritu Santo. Al nombre de Jesús toda rodilla se doble, en la tierra, en el cielo y los abismos, y toda lengua proclame que Jesús es el Señor. Cuarto misterio. Si Jesús libera a mis hijos, quedan verdaderamente liberados. Si Jesús libera a mis hijos, quedan verdaderamente liberados. Jesús, ten piedad y misericordia de mis hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de mis hijos. Jesús, sana a mis hijos. Jesús, sana a mis hijos. Jesús, salva a mis hijos. Jesús, salva a mis hijos. Jesús, libera a mis hijos. Jesús, libera a mis hijos. Jesús, protege a mis hijos. Jesús, protege a mis hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de nosotros y de nuestros hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de nosotros y de nuestros hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de mis hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de mis hijos. Jesús, sana a mis hijos. Jesús, sana a mis hijos. Jesús, salva a mis hijos. Jesús, salva a mis hijos. Jesús, libera a mis hijos. Jesús, libera a mis hijos. Jesús, protege a mis hijos. Jesús, protege a mis hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de nosotros y de nuestros hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de nosotros y de nuestros hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de mis hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de mis hijos. Jesús, sana a mis hijos. Jesús, sana a mis hijos. Jesús, salva a mis hijos. Jesús, salva a mis hijos. Jesús, libera a mis hijos. Jesús, libera a mis hijos. Jesús, protege a mis hijos. Jesús, protege a mis hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de nosotros y de nuestros hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de nosotros y de nuestros hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de mis hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de mis hijos. Jesús, sana a mis hijos. Jesús, sana a mis hijos. Jesús, salva a mis hijos. Jesús, salva a mis hijos. Jesús, libera a mis hijos. Jesús, libera a mis hijos. Jesús, protege a mis hijos. Jesús, protege a mis hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de nosotros y de nuestros hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de nosotros y de nuestros hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de mis hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de mis hijos. Jesús, sana a mis hijos. Jesús, sana a mis hijos. Jesús, salva a mis hijos. Jesús, salva a mis hijos. Jesús, libera a mis hijos. Jesús, libera a mis hijos. Jesús, protege a mis hijos. Jesús, protege a mis hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de nosotros y de nuestros hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de nosotros y de nuestros hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de mis hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de mis hijos. Jesús, sana a mis hijos. Jesús, sana a mis hijos. Jesús, salva a mis hijos. Jesús, salva a mis hijos. Jesús, libera a mis hijos. Jesús, libera a mis hijos. Jesús, protege a mis hijos. Jesús, protege a mis hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de nosotros y de nuestros hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de nosotros y de nuestros hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de mis hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de mis hijos. Jesús, sana a mis hijos. Jesús, sana a mis hijos. Jesús, salva a mis hijos. Jesús, salva a mis hijos. Jesús, libera a mis hijos. Jesús, libera a mis hijos. Jesús, protege a mis hijos. Jesús, protege a mis hijos.
Jesús, ten piedad y misericordia de nosotros y de nuestros hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de nosotros y de nuestros hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de mis hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de mis hijos. Jesús, sana a mis hijos. Jesús, sana a mis hijos. Jesús, salva a mis hijos. Jesús, salva a mis hijos. Jesús, libera a mis hijos. Jesús, libera a mis hijos. Jesús, protege a mis hijos. Jesús, protege a mis hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de nosotros y de nuestros hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de nosotros y de nuestros hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de mis hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de mis hijos. Jesús, sana a mis hijos. Jesús, sana a mis hijos. Jesús, salva a mis hijos. Jesús, salva a mis hijos. Jesús, libera a mis hijos. Jesús, libera a mis hijos. Jesús, protege a mis hijos. Jesús, protege a mis hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de nosotros y de nuestros hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de nosotros y de nuestros hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de mis hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de mis hijos. Jesús, sana a mis hijos. Jesús, sana a mis hijos. Jesús, salva a mis hijos. Jesús, salva a mis hijos. Jesús, libera a mis hijos. Jesús, libera a mis hijos. Jesús, protege a mis hijos. Jesús, protege a mis hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de nosotros y de nuestros hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de nosotros y de nuestros hijos. Gloria al Padre, al Hijo y al Espíritu Santo, como era en un principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Padre, por el santo nombre de Jesús, te pedimos que nos liberes a nosotros, a nuestras familias y a nuestros hijos, de toda opresión del mal, de todo miedo, angustia, depresión, amargura, tristeza, autocompasión, desesperanza. Concédenos un corazón alegre. Al nombre de Jesús, toda rodilla se dobla, en el cielo, en la tierra y en los abismos, y toda lengua proclame que Jesús es el Señor, que nosotros, nuestras familias y nuestros hijos, te reconozcamos como nuestro Dios, Señor y Salvador. Quinto misterio. Si Jesús libera a mis hijos, quedan verdaderamente liberados. Si Jesús libera a mis hijos, quedan verdaderamente liberados. Jesús, ten piedad y misericordia de mis hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de mis hijos. Jesús, sana a mis hijos. Jesús, sana a mis hijos. Jesús, salva a mis hijos. Jesús, salva a mis hijos. Jesús, libera a mis hijos. Jesús, libera a mis hijos. Jesús, protege a mis hijos. Jesús, protege a mis hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de nosotros y de nuestros hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de nosotros y de nuestros hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de mis hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de mis hijos. Jesús, sana a mis hijos. Jesús, sana a mis hijos. Jesús, salva a mis hijos. Jesús, salva a mis hijos. Jesús, libera a mis hijos. Jesús, libera a mis hijos. Jesús, protege a mis hijos. Jesús, protege a mis hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de nosotros y de nuestros hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de nosotros y de nuestros hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de mis hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de mis hijos. Jesús, sana a mis hijos. Jesús, sana a mis hijos. Jesús, salva a mis hijos. Jesús, salva a mis hijos. Jesús, libera a mis hijos. Jesús, libera a mis hijos. Jesús, protege a mis hijos. Jesús, protege a mis hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de nosotros y de nuestros hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de nosotros y de nuestros hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de mis hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de mis hijos. Jesús, sana a mis hijos. Jesús, sana a mis hijos. Jesús, salva a mis hijos. Jesús, salva a mis hijos. Jesús, libera a mis hijos. Jesús, libera a mis hijos. Jesús, protege a mis hijos. Jesús, protege a mis hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de nosotros y de nuestros hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de nosotros y de nuestros hijos.
Jesús, ten piedad y misericordia de mis hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de mis hijos. Jesús, sana a mis hijos. Jesús, sana a mis hijos. Jesús, salva a mis hijos. Jesús, salva a mis hijos. Jesús, libera a mis hijos. Jesús, libera a mis hijos. Jesús, protege a mis hijos. Jesús, protege a mis hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de nosotros y de nuestros hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de nosotros y de nuestros hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de mis hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de mis hijos. Jesús, sana a mis hijos. Jesús, sana a mis hijos. Jesús, salva a mis hijos. Jesús, salva a mis hijos. Jesús, libera a mis hijos. Jesús, libera a mis hijos. Jesús, protege a mis hijos. Jesús, protege a mis hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de nosotros y de nuestros hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de nosotros y de nuestros hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de mis hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de mis hijos. Jesús, sana a mis hijos. Jesús, sana a mis hijos. Jesús, salva a mis hijos. Jesús, salva a mis hijos. Jesús, libera a mis hijos. Jesús, libera a mis hijos. Jesús, protege a mis hijos. Jesús, protege a mis hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de nosotros y de nuestros hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de nosotros y de nuestros hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de mis hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de mis hijos. Jesús, sana a mis hijos. Jesús, sana a mis hijos. Jesús, salva a mis hijos. Jesús, salva a mis hijos. Jesús, libera a mis hijos. Jesús, libera a mis hijos. Jesús, protege a mis hijos. Jesús, protege a mis hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de nosotros y de nuestros hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de nosotros y de nuestros hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de mis hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de mis hijos. Jesús, sana a mis hijos. Jesús, sana a mis hijos. Jesús, salva a mis hijos. Jesús, salva a mis hijos. Jesús, libera a mis hijos. Jesús, libera a mis hijos. Jesús, protege a mis hijos. Jesús, protege a mis hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de nosotros y de nuestros hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de nosotros y de nuestros hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de mis hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de mis hijos. Jesús, sana a mis hijos. Jesús, sana a mis hijos. Jesús, salva a mis hijos. Jesús, salva a mis hijos. Jesús, libera a mis hijos. Jesús, libera a mis hijos. Jesús, protege a mis hijos. Jesús, protege a mis hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de nosotros y de nuestros hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de nosotros y de nuestros hijos. Gloria al Padre, al Hijo y al Espíritu Santo, como era en un principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Bendito seas, Señor, alabado sea el Señor, a ti el honor y la gloria, oh dulce nombre de Jesús, oh dulce nombre de Jesús, oh dulce nombre de Jesús. Ten compasión de tu pueblo, Señor. Ten compasión de nosotros, de nuestras familias y de nuestros hijos. Concédenos tu paz y reina en nuestros hogares. Al nombre de Jesús toda rodilla se doble, en la tierra, en el cielo y los abismos, y toda lengua proclame que Jesús es el Señor. Santo Dios, Santo fuerte, Santo inmortal. Santo Dios, Santo fuerte, Santo inmortal. Santo Dios, Santo fuerte, Santo inmortal. Líbranos, Señor, de todo mal. Líbranos, Señor, de todo mal. Líbranos, Señor, de todo mal. Jesús, ten piedad y misericordia de mis hijos. Jesús, sana a mis hijos. Jesús, salva a mis hijos. Jesús, libera a mis hijos. Jesús, protege a mis hijos. Jesús, ten piedad y misericordia de nosotros y de nuestros hijos. Santo Dios, Santo fuerte, Santo inmortal, líbranos, Señor, de todo mal.
Dios te salve, Reina y Madre, Madre de misericordia, vida, dulzura y esperanza nuestra. Dios te salve, a ti llamamos los desterrados hijos de Eva, a ti suspiramos gimiendo y llorando en este valle de lágrimas. Ea pues, Señora, abogada nuestra, vuelve a nosotros esos tus ojos misericordiosos, y después de este destierro muéstranos a Jesús, fruto bendito de tu vientre, oh clemente, oh piadosa, oh dulce Virgen María. Ruega por nosotros, Santa Madre de Dios, para que seamos dignos de alcanzar las promesas de nuestro Señor Jesucristo. Amén. Ave María Purísima, sin pecado concebida. Ave María Purísima, sin pecado concebida. Ave María Purísima, sin pecado concebida. En el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. Respiramos profundamente y exhalamos 3 veces. Entre más reces el rosario por tus hijos, más súplicas le llegarán al Padre del cielo por ellos. Ten fe y ponlos en manos del que todo lo puede, y tú y tu familia serán salvos.